hello everyone and welcome back to my channel edmund mineros and for today's quick tutorial and i'm going to show you guys on how to resolve if your keyboard shortcuts and hotkeys are not working properly on your windows 11 or windows 10 computer so a very common issue you might have with your computer or at your keyboards are keys perhaps getting a little physically sticky or stuck You know, when you're tempting to tap on such case, then I'll show you a quick solutions. And without further ado, and let's go ahead. So all you have to do is to open up on a search menu. And then dito, I can mo lang i-type yung device manager. And then I click mo lang dito yung open. So dito sa device manager, ang next step ay kailangan lang natin i-select dito yung keyboards. So i-click mo lang itong arrow na yan para mag-expand. And the next step ay kailangan lang natin i-update yung kanyang drivers. Okay, so ito yung pinakauna, yung HID keyboard device. So, isinig mo lang yan, and then right-click. And then, kailangan mo lang isinig dito yung update drivers. And then, pop up tong dalawang options na search automatically for drivers or browse my computer. And then, sinig lang natin tong search automatically, and then tap lang natin lang, na and then wait natin. So makikita mo na dito na the best drivers for your device are already installed. Ayan. So i uh, check natin kung okay na if the error still persists. So close lang natin tong device manager. And then next step ay dito lang ulit sa search menu. And then type mo lang dito yung services. And then click mo lang dito yung open. So dito sa services local, ang next step ay kailangan lang natin i-locate yung human interface device. So, kailangan mo lang mag-scroll down and then hanapin natin dito yung yung mat enterprise device service. Ito siya. Okay? So, dito kana mo lang mag-double click and then pop up itong kanyang properties. Ang next step ay dito lang sa general and then dito lang sa start up time and then dito ay kailangan mo lang click tong arrow na yan and then select mo lang dito yung automatic And then next step ay dito sa running, i-click mo lang itong stop and then wait natin. And then next ay dito sa so service status and then click mo lang itong start and then wait natin. Okay, and then click mo lang itong apply and then click mo lang to Okay. Alright, and then close natin. And then next step dito lang sa si start menu and then kailangan lang natin mag-restart. Okay, so ganun lang po simply on how to fix Shortcuts or hotkeys not working properly in Windows 11 or Windows stack And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys, and see you in my next tutorial.